muoz ih ndorm mbuo cuotv ndau daaih yiem ndau naaiv, norm dorngx naaiv ninh mbuo gorngv heuc La Gai nor oc. Norm dorngx deic-bung naaiv se mv nangc daaih oc. Dorngx nzipc oc. Deix naaiv nor zoux ga'naaiv nyanc nyei dorngx. Deix dorngx naaiv nangc daaih oc, naaiv jiex mv gaih daaih oc naaiv. Deix dorngx naaiv mbuo nangc daaih kungx daaih oc naaiv, se lauh lauh daaih zuqc. Mienh muoz mbuo maaih deix mv gaengh daaih jiex naaiv deic-bung nyei, mbuo daaih caux jienv yie naaiv daaih nziaauc oc, caux jienv yie naaiv daaih yangh deix jauv oc. Zoux deix biangh nzueic daaih oc ndau. Zoux ndiangx hnangv yaac haih cuotv biangh ndau camv oc. Naaiv yie baamz bouc oc. Daaih go dingc hlo. ninh guaanx doic orqc, naaiv mbuo zoux guaanx daaih zorqv ga'naaiv nyanc wuov. Mienh muoz mbuo mv gaengh dauh jiex nyei, mbuo caux jienv yie daaih naaiv mangc oc. Maaih deix dauh jiex deix se hiuv nyei lorqc.